Salom ma hubani bapa inang na maposo na adong bani ianon. Salom hubanta haganupan. Terima kasih. Salom hubani bapa inang pakon terutama niombah pemuda na adong homani i lantai 2. Salom bani nasiam. Salom hubani nasiam pengurus na maposo na laho ilantik holi. Salom bani nasiam pengurus na maposo. Terima kasih. Bapa inang, selamat datang pakon selamat hari Minggu ipadas hanami hubanta haganupan na laho siap hita roh hu lobei ni Tuhan mamuji pakon pasangapkon Ia. Janah salom homani hubani nasiam bapa inang na maposo, orang tua sonai age sekolah minggu na mandihuti ibadah bani panorang on marhiteihon ni live streaming bani iananni bei, i rumahni bei atap ija pe nasiam marianan. Bapa inang, goran ni minggunta sadari on ai ma Minggu Estomihi, 19 Februari 2023. Ibagas topik, Jesus do Raja na marmulia. Bani ibadahta sadari on ibahen do homa holi pelantikan pengurus na maposo periode na mangihut, ase pasirsir hita homani tonggonta hubani sidea. Paima ipungkah hita ibadahta, ibere hanami panorang hubanta bei marsasahalak, ase martonggo hita mangondoskon diri, uhur pakon pikiranta hu lobei ni Tuhan, bahasa na siap hita mangalo-ngalo Tuhan hadir bani ianan on. Martonggo hita. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do gogohku pakon gantarhu, hubani do mangarap uhurhu, gabe iurupi do ahu. Halani ai, marolob-olob do uhurhu, anjaha hupuji ma Ia marhitei dodingku. Jahowa do pargogoh bani bangsani, anjaha batar-batar hatuahon do Ia bani na mininakanni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, domma iberehon Ham Anakmu na sasada in, gantih nami manaron na marsik, ronsi matei tarsilang laho paluahkon hanami. Rajai Ham ma uhur nami ase ibotoh hanami mangkargahon sitarononmu in, janah margogoh anjaha marsabar ni uhur hanami, mandompakkon sitaronon pakon parlajouan bani goluh nami. Halani Ham do batar-batar nami, parmaloi Ham ma hanami laho pasangapkon goranmu, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria. Hita haganupan marmalas ni uhur hita mardingat holong ni Tuhan, na dob padaskon hita bani ianan on, bani panorang on, sadari on, na dob saminggu hita ipasu-pasu janah iramoti Tuhan. Halani ai baritahon hita ma holong ni in, pasu-pasu ni in, marhiteihon ni dodingta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 408, ayat 1 das hubani ayat 2. Haleluya, puji ma Tuhan. gelayakni. Mandoding use hita mamuji Tuhan ibagas malas ni uhur, humbani ayat na paduahon. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing anjaha na sangap do Ham, na mangidah torus das hubagas uhurnami. Ham do na patubuhkon hasintongan, hapintoron ampa hapansingon ibagas hadirionnami. Tapi seng ihaholongi hanami Ham humbani gok ni uhurnami, humbani putih ni atei-ateinami, humbani gok ni tonduynami, ampa humbani bois ni gogohnami. Goluhnami seng romban hubani hasintongan, hapintoron ampa hapansingon, na dob isuanhon Ham ibagas dirinami. Seng tarponopkon hanami dousa pakon panlanggaronnami in, ai talar do in haganup i lobeiMu. Sonari, roh do hanami hu lobei-lobeiMu, mamboan haganupan dousa ampa hahurangonnami in. Maidop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami in. Suruh Ham ma TonduyMu hubagas uhurnami, ase tarbahen hanami mambalosi Ham ibagas hapintoron, hasintongan pakon hapansingon. Ase boi hanami marsimada bani hagoluhan na sadokah ni dokahni, na binagahkonMu bani sagala na porsaya bani AnakMu Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Mangkophop haganup do Ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini bei na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani na dob matei anjaha mulak manggoluh mangkophop sidea. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Hundul ma kuria. Tuhan Naibata, Bapanta ai ma pardear layak, parholong atei, na sai ra tongon manjalo hita, sanggah roh hita hu Bani manasap dousanta. Tarpuji ma Ia, janah pasangap hita Ia, marhiteihon ni na mandoding hita, humbani Haleluya nomor 236, ayat 1 das hubani ayat 2. Seng na tarhatahon haholongan ni uhur ni Tuhan bai pardousa in. Sol pagoluhanni do ganup jolma, sol pasonangonni do ge parjahat, asal ma tangi bani hatani in. Dodingkon hita ayat na paduahon. hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit, bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Bapa inang, tangar hita lobei persembahan pujian humbani kelas balita Sekolah Minggu GKPS Padang Bulan. Dob hosei holi, masuk ma hita hubani pelantikan pengurus seksi na maposo. Senangnya sukacita, ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku. Ku memuji dan menyembah Tuhan Yesus. Oh, senangnya ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Oh, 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 sukacita, ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku. menyembah Tuhan Yesus, oh senangnya. Sukacita ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku, ku memuji dan menyembah Tuhan Yesus. Oh senangnya ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Oh, sukacita ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku, ku memuji dan menyembah Tuhan Yesus. Oh senangnya, oh senangnya, oh senangnya, oh senangnya. Sukacita ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku, ku memuji dan menyembah Tuhan Yesus. Oh senangnya sukacita ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku, ku memuji dan menyembah Tuhan Yesus. Oh senangnya ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Oh, sukacita ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku, ku memuji dan menyembah Tuhan Yesus. Oh senangnya. Sukacita ku bertemu dengan Yesus, ya Tuhanku, ku memuji dan menyembah Tuhan Yesus. Oh senangnya ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Ku angkat tangan puji Dia, sorak haleluya. Oh, sukacita ku Jemaat na hinaholongan ibagas Tuhan Yesus, das ma hita bani acara khusus pelantikan pengurus na maposo. Mandoding hita Haleluya nomor 375, bani panorang mandoding roh ma nasiam pengurus na maposo sihol silantikon. Nasiam hasoman sahaporsayaon i kuria on. Bani na laho mangkorjahon pakon pamajuhon horja pandiloon pakon suruhan gereja, itotapkon GKPS do persekutuan kategorial na igoran seksi-seksi. Marhitei seksi iarapkon do ase lambin matoras kuria in ibagas goluh partonduyon, sonai age pargoluhon siganup ari, romban hubani hata ni Naibata. Ase boi lambin torsa mardalan ni horja in, itotapkon do na gabe pengurus janah iaturhon do homa masa bakti ni pengurus seksi. Domu hujai, jongjong do nuan, ijon sidea na dob tarpilih gabe pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti 2023-2026. Laho manjalo horja pakon tanggung jawabni domu hubani ketentuan ni GKPS pasal ai. Nasiam na dob tarpilih gabe pengurus seksi na maposo GKPS Padang Bulan. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani simada kuria in do nasiam parlobei martanggung jawab. Anjaha bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pimpinan majelis jemaat do nasiam martanggung jawab. Gabe hasoman sahorja do nasiam, rap pakon haganup parhorja ni kuria i sab GKPS on. Ase sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja na iondoskon bani nasiam. Maningon itogu-togu nasiam do kuria in ase lambin matoras sidea ibagas haporsayaon pakon panandaion bani Tuhanta Jesus Kristus, janah lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhon ni sidea siganup ari. Gabe sitiruon do ma nasiam bani pagori na iondoskon hubani nasiam. Halani ai, parlahohon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai, na tongtong marpangguruan hubani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on, sonaha do bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na niondoskon bani nasiam. Halani ai, balosi nasiam ma na husungkun on i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam lantikon gabe pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan on, janah humbani bulat ni uhur nasiam do manjalo ampa mandalankon horja in. Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Tarima kasih ma hubani Naibata, halani hasirsiron pakon bulat ni uhur nasiam, mandalankon horja na niondoskon ni hubani nasiam. Kuria na hinaholongan ibagas ni Tuhan, domma tangkas itangar hita hasirsiron pakon bulat ni uhur ni haganup hasomanta on, laho mandalankon horja na niondoskon hubani sidea. Halani ai ibasahon ma SK ni sidea. Surat Keputusan Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan nomor 197 garis miring A.1.2/IV/2023 tentang pengangkatan pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan menimbang bahwa dengan berakhirnya masa bakti pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan masa bakti periode 2020-2023, dirasa perlu untuk menetapkan pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2023-2026. Mengingat, satu, tata gereja dan peraturan rumah tangga GKPS, dua, peraturan seksi-seksi GKPS, tiga, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS. Memperhatikan hasil pemilihan pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan yang dilaksanakan pada rapat warga seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan pada hari Rabu tanggal 15 Februari 2023, memutuskan menetapkan, pertama, mengangkat pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan untuk masa bakti periode 2023-2026 sebagai berikut. Ketua, Anggi Tri Wahyudi Sumbayak. Wakil Ketua, Hotrian Rivaldo Hamonangan Purba. Sekretaris, Alieska Ajrina Purba. Wakil Sekretaris, Sri Hartati Saragih. Bendahara, Selin Teresia Damanik. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan, ditetapkan di Medan pada tanggal 19 Februari 2023. Pimpinan Majelis Jemaat GKPS Padang Bulan, Sintua Surya Abadi Sembiring, pengantar jemaat, ditandatangani, Sintua Wan Rispindo Purba, sekretaris jemaat, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu Estomihi, 19 Februari 2023, nalantik ma nasiam gabe pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan, periode 2023-2026. Tuhan Naibata ma mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja bahen hasangapon ni goran-Ni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Jesus Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu, halani idop ni uhur-Mu na tongtong marmudu-mudu kuria-Mu. Ididah Ham do sidea on na dob ipabangkit Ham i tongah-tongah ni kuria-Mu, gabe pengurus seksi na maposo Jemaat GKPS Padang Bulan. Halani ai, tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu-Mu bani ganup kuria in. Urupi Ham ma sidea, laho manogu-nogu pagori ni kuria-Mu i GKPS. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni Anak-Mu, Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Mangindo hanami hubanta haganup PMJ mangondoskon SK hubani sidea. Menghadap ke jemaat lah kali ini. Menghadap ke jemaat. Nasiam hasoman saporsayaon i kuria on, on ma sidea haganup pengurus seksi na maposo jemaat GKPS Padang Bulan on, na dob ilantik bani panorang on. Urupi janah tonggohon hita ma sidea, mandalankon horja pangidangion ni sidea. Halani pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea, boi torsa mandalankon horja in. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Sonari bere hanami kesempatan, huban nasiam sahalak padaskon komitmen nasiam, siap ai holi nasiam mandalankon komitmen marhitei vokal grup. Shalom ma hubanta haganupan. Terpujilah Tuhan yang terus menyertai pelayanan kita, terkhusus kami na maposo GKPS Padang Bulan. Kami mengucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus yang mempercayai kami, dipilihnya untuk mengerjakan pelayanan ini sebagai Badan Pengurus Harian na maposo GKPS Padang Bulan periode 2023-2026. Kiranya kami berlima di sini terus setia mengerjakan pelayanan ini, mau belajar. Kami juga di sini terus meminta dukungan doa dari orang tua kami yang ada di sini. Kiranya Tuhan yang memberikan kami kekuatan untuk mengerjakannya. Kami juga di sini mau mengajak seluruh na maposo, bahkan yang belum terdaftar pun, mari kita sama-sama melayani di gereja ini sebagai penerus-penerus pemimpin di gereja ini. Itulah yang boleh kami sampaikan. Terima kasih. Shalom. Nggak apa-apa, di situ aja, Bang. Nggak apa-apa. Tuhan, in ditugas kami, beri keberanian bagi kami. Taruhlah roh yang rela melayani dan menyenangkan hati Tuhan, itu yang kuingini. Berikan pada kami hati yang mengasihi jiwa-jiwa yang belum mengenal kasih Bapa. Mereka yang dalam gelap, mereka yang tersesat, hati kami iba seperti hati-Mu, Yesus. Tuhan, ini tugas kami, beri keberanian bagi kami. Muncullah roh yang rela melayani dan menyenangkan hati Tuhan, itu yang kuingini. Berikan pada kami hati yang mengasihi jiwa-jiwa yang belum mengenal kasih Bapa. Mereka yang terluka, mereka yang tersesat, hati kami iba seperti hati-Mu, Yesus. Tuhan, ini tugas kami. Beri keberanian bagi kami. Taruhlah roh yang rela melayani dan menyenangkan hati Tuhan, itu yang kuingini. Karena ku rindu mempersatukan jiwa-jiwa kepada-Mu, dan seluruh hidupku memuliakan-Mu. Karena ku rindu mempersatukan jiwa-jiwa kepada-Mu, dan seluruh hidupku memuliakan-Mu. Tuhan, ini tugas kami. Beri keberanian bagi kami. Taruhlah roh yang rela melayani dan menyenangkan hati Tuhan, itu yang kuingini. Dan menyenangkan hati Tuhan, itu yang kuingini. Haleluya nomor 381 ayat 1. Dob konsi holi mandoding on, mulak ma nasiam pengurus na dob ilantik. doding humbani na maposo, ai ma Meril Rauli Saragih, na maposo hun GKPS Hang Tuah. Bukan dengan kekuatanku ku dapat jalani hidupku, tanpa Tuhan yang di sampingku, ku tak mampu sendiri. Engkaulah kuatku yang menopangku. Ku pandang wajah-Mu dan berseru, pertolonganku datang dari-Mu. Peganglah tanganku, jangan lepaskan. Kaulah harapan dalam hidupku. Oh, ndang halani hagogohki boi au mardalan di ngoluhkon, anggo lang Ham na ilambungki, tung so boi au songon on. Ho do hagogoh manungkoli au, hubereng bohim laos martangiang au, mangindo pangurupion di au, sai tiop tanganku, sai toguh ma au, ai Ho do Tuhan pargogoh di au, hubereng bohim laos martangiang au, mangindo pangurupion di au, sai tiop tanganku, sai toguh Salom ma banta haganupan, sonai age jemaat na mandihuti bagas live streaming. Das ma hita hubani tingting na masa pakon na sihol sipamasaon. Parlobei sahali ipadas kuria in selamat ulang tahun bani anggota kuriata na marulang tahun saminggu on. Na parlobei, ai ma hubani Inang Betty Sumarni Saragih. Tanggal 13 Februari, hubani Evita Febrina Damanik. Tanggal 13 Februari, hubani Bapa Cipta Teladan Situmeang, 13 Februari. Dob use hubani Bapa Saripin Saragih, 14 Februari, hubani Inang Winda F. Sitinjak, 14 Februari, hubani Hana Mirakel Siringo-ringo, 14 Februari. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Sudimanson Sumbayak, 15 Februari, hubani Herliani Sinurat, 16 Februari, hubani Inang Hilderia boru Sipayung, 16 Februari, hubani Evangelis Evangeline Ruth Berlianta Ginting, 16 Februari, hubani Inang Sariasi Saragih, 17 Februari, hubani Gloria Eljona Sinaga, 17 Februari, hubani Bapa Febrin Soni Sinaga, 18 Februari, hubani Hardi Febrianto, 18 Februari, na parpudi sahali hubani Inang Monica Sarina Panggabean, 19 Februari. Selamat ulang tahun ma hubani nasiam haganupan, panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Na martugas bani minggu na roh, 26 Februari 2023, parambilan Inang Pendeta Flora Hutagaol, paragenda Bapa Sintua Born Ariamal Saragih, pandoding Sintua Friska Purba, partingting Sintua Wandres Purba, parmusik Priskila Purba, song leader Dorisansius Pasaribu, calon Sintua Joni Verson Sinaga, calon Sintua John Sugiat Girsang. Prokes penerima tamu, Sintua William Saragih, Sintua Linda Purba, calon Sintua Ajis Boimon Purba. Padalan galangan, ai ma Sintua Andreas Sinaga, calon Sintua Irma Yustati Saragih, calon Sintua Lydia boru Perangin-angin. Keamanan, parkir, ai ma Samas bin Saudin Saragih, calon Sintua Ian Rudi Saragih, Bapa Hotman Purba. Koordinator Samas Sri Wahyuni Purba. Paingatkon hubanta partonggoan minggu na roh on i Jerusalem, ai ma i rumah ni keluarga Nyonya Jarisman Lingga. Parambilan Sintua Tiona Situmeang, paragenda calon Sintua John Sugiat Girsang. I sektor Betlehem, i rumah ni keluarga Luther Pansius Girsang. Parambilan Bapa Sintua Surya Sembiring, paragenda Sintua Linda boru Purba. I sektor Betani, suhut keluarga John Mula Purba, parambilan Sintua Jesri Purba, paragenda Sintua Gani Sipayung. I sektor Galilea, suhut keluarga Sintua Abdi Hulu, parambilan Sintua Untung Suseno, paragenda Sintua Raymond Simanjuntak. I sektor Jeriko, suhut keluarga Ripelsius Sipayung, parambilan Pendeta Esa Girsang, paragenda Sintua Edurison Purba. Sektor Makedonia, suhut keluarga Nyonya F.R. Sinaga boru Tobing, parambilan Pendeta Ito Belihar Purba, paragenda Sintua Rosenta Purba. Parduiton boi ipareksa hita tingting tertulis, dong na sipatorsaon ase ihubung hita bendahara atap pe PMJ-ta. Paingatkon hita sermon kuria bani ari Kamis 23 Februari na roh on masuk pukul 17. Ibahen do sermon kuria membahas ambilan pakon sibasaon bani 5 Maret 2023. Dob konsi ai sinode jemaat bani Minggu sadari on. Sadari on, 19 Februari 2023, ibahen hita do sinode jemaat padaskon laporan kegiatan pakon keuangan 2022. Ase ganup anggota kuria na dob sidi, roh ma mandihuti sinode on siluk kaluar minggu. Pelantikan pengurus seksi pemuda, ase lebih singkat, domma torang idah hita be nongkan ai, lang pala hubasahon be, domma saut pelantikan ai sadari on. Horja banggal na pansing, bani Minggu na roh on, 26 Februari 2023, ibahen hita do horja banggal na pansing, ase sirsir ma hita haganupan. Janah persiapkon hita ma uhur pakon hadirionta laho mandihuti acara in. PA Inang ari Selasa, bani ari Selasa on, songon na somal, 21 Februari 2023, ibahen do partumpuan inang Selasa na iadongkon i gereja, parmasuk jam 4 sore, ase ganup inang boi mandihuti acara on. Parambilan bani panorang ai, ai ma penginjil wanita Omas Nauli boru Purba. Dob konsi ai PA Inang sektor Jerusalem ilaksanahon ari Sabtu 25 Februari 2023, masuk pukul 17 atap pe jam 5 sore, pengkhotbah Pendeta Jemi Raya Saragih, suhut keluarga Sintua Jakarmen Saragih. PA Inang sektor Makedonia iadongkon ari Sabtu homa tanggal 25 Februari jam 5 sore i rumah ni Sintua Mahaitin Sinaga. Na parpudi pindah roh hu kuria on, pakon pindah hun kuria on. Na parlobei pindah hun kuria on. Taretong homa sadari on pindah hun kuria on ma keluarga Harmoko Sihite, sektor 3, sidea pindah hu HKBP Maranatha Namu Bintang, halani domisili. Pindah roh hu kuria on. Taretong sadari on pindah hu kuria on ma keluarga Dear Krisdo Saragih pakon inang boru Lubis pakon dua niombah. Sidea pindah hun GKPS Gaperta, Resort Medan Barat, masuk hu sektor 5. Jadi sonai ma tingting banta sadari on, paima martonggo ipangindo hanami hubani bapa inang na pindah roh hu kuria on, keluarga Saragih, boru Lubis, ase roh nasiam hu lobei on, sonai ma perwakilan ni sektor Jeriko, laho manjalo sidea. Shalom ma hubanta haganupan. Perkenalkan, saya Dear Krisdo Saragih Sumbayak, inang di rumah Febrianda boru Lubis. Kami juga sudah mempunyai dua orang anak. Yang pertama bernama Danela Kristabel Hasean Saragih. Yang kedua, Dion Chris Manuel Patuduh Saragih. Kami tinggal di Jalan Karya Sembada, nomor 47. Sebelumnya kami berjemaat di GKPS Gaperta, jadi kami berharap kami bisa diterima menjadi jemaat di GKPS Padang Bulan. Terima kasih buat semuanya. Tarima kasih bani nasiam keluarga Dear Krisdo Saragi pakon inang boru na mambere panorang memperkenalhon diri bani huria GKPS Padang Bulan on. Na taretong nasiam bani sadari on masuk ma anggota huria GKPS Padang Bulan on, dob memperkenalhon diri nasiam. Harapan nami, ganup huria GKPS Padang Bulan, ase rajin nasiam mengikuti kegiatan ganup na adong i GKPS Padang Bulan on. Kebaktian, partonggoan, sonai kegiatan bapa pakon inang. Perkenalan nasiam on, istilahna adong istilah sekilas wajah. Unang sampe kaluar ke sekilas wajah. Hudok sonai, ala adong do anggota nami sai masuk pada saat ai marga Sipayung, boru Sibarani. Mulai perkenalan sampe kaluar huria on, lang roh partonggoan. Ai pe husungkun na tingkon de PMJ, domma kaluar sidea ai, PMJ pe lang boto na dob kaluar tek lang. Te keluargani mandok hubangku ma kaluar sidea. Hupadas hu PMJ, lape adong sidea manjalo surat kuria pindah kuria on. Jadi harapan nami, ase marsaor hita ibagas na dear, masuk nasiam hu kuria GKPS Padang Bulan on, menjadi berkat bannami, hanami menjadi berkat bani nasiam, ase dear parsaoranta. Untuk perkenalan selanjutnya ini, bani ari na laho roh, bani kebaktianta partonggoan, dob kebaktian on pengkin, adong do acara selalu adong minum ijon, boleh berlanjut berkenalan pakon ganup anggota huria GKPS Padang Bulan. Harapan nami, ase rajin ma nasiam. Khusus sektor 5, partonggoanta setiap hari Jumat. Ipungka 7.30. Paling dokah 1,5 jam acara i. Manatahon nasiam ibagas horja. Tarlambat pe nasiam, atau holan senek pe, harap do uhur nami haroro nasiam. Ase adong dalan nami memperkenalhon nasiam bani anggota sektor i. Terima kasih ma, amen abu padas nami. Ya, menambahi bani nami PMJ, selamat bergabung buat keluarga Saragih. Songon na domma paganjang ketua sektor. Ai ma idalankon nasiam, ase boi marsaor pakon kuriata GKPS Padang Bulan, boi nasiam bertumbuh i GKPS Padang Bulan on. Nai ma, terima kasih. Salam hita ma. Ya, dob husi kaluar minggu holi, paragenda pakon parambilan, riap pakon nasiam keluarga, boi i lobei ai jongjong, ase boi marsalaman pakon kuria homa untuk menambah lebih mengenal. Jadi tutup hita tingting marhitei tonggo. Mari kita berdoa, martonggo ma hita. Bapa nami na i surga, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, Bapa na burjur hubennami, Tuhan na sai tongtong manggomgomi hanami, na sai unjah hubennami, marmalas ni uhur hanami, Tuhan, bani sadari on, halani ipasompat di uhurmu hanami bei na roh on, Tuhan, humbani ianan na dohor, humbani na daoh, humbani kondisi mungkin hajorgiton na hurang das hubani na jorgit tumang, humbani permasalahan na banggal, mungkin das hubani permasalahan na otik. Tapi bani panorang on Tuhan, malas uhur nami Tuhan. Halani pajumpah hanami pakon Ham. Ibogei hanami barita ni kuria in homa tohon Tuhan. Malas uhur nami. Iantos hanami sadari on pe, na dob ilantik pengurus na maposo. Urupi Ham sidea, na dob marjanji sidea nongkan ai i lobei ni kuria pakon i lobeimu, pakon marhitei doding puji-pujian, doding komitmen ni sidea. Marharap, harap tumang uhur nami Tuhan. Ase hujonaan homa lambin maju ma tongon pelayanan ni na maposo, halani sidea do masa depan ni kuria on homa. Malas uhur nami bani anggota ni kuriamu homa Tuhan na roh masuk hu kuria nami on, keluarga Saragih boru Lubis, urupi Ham sidea Tuhan. Urupi Ham nami boi marsaor, ase boi tongon-tongon tambah semangat pertonggoan, permingguan, mamuji pakon pasangapkon goranmu, laho marsaor sama hanami. ase lambin iahapkon hanami banggal ni holongmu bani hanami bei, pakon secara kuria pe. Idoskon hanami Tuhan age rencana-rencana ni kuriamu pe, khusus ni sadari on Tuhan, na laho sinode jemaat hanami. Na dob in gati do tong songon na hurang semangat ni jemaat laho mangikuti sinode on. Bani panorang on Tuhan, Tonduy-Mu na pansing, urupi Ham hanami ganupan. Ingatkon Ham hanami ganupan Tuhan, na lang dong marharu-haru na porlu tumang, ase boi tenang hanami i gereja on, paimahon panorangni, ulang lobei mulak hanami hubani inanannami bei, ase boi idihuti hanami aha ma tongon bani tahun 2022 na lewat, na dob ihorjahon i kuria on. Ase marhiteihon in holi Tuhan, boi homa roh humbannami, humbani anggota ni kuria in, masukan-masukan, atap pe kritikan-kritikan na membangun, laho patorsahon, laho meningkatkon kinerja ni majelis jemaat, kinerja ni pelayanan bani haganup seksi i jemaat nami on Tuhan. Idoskon nami do age rencana, age sekolah minggu nami, sekolah minggu balita sadari on Tuhan, na dob roh sidea hu lobei-lobei ni orang tua haganupan. Ase paingatkon hanami orang tua, ase lambin ipikirhon hanami, ase lambin itonggohon hanami Tuhan sidea, generasi muda na paling poso i kuria nami on Tuhan. Halani sidea do holi na gabe remaja, sidea do holi na gabe pemuda, sidea do holi gabe na pemimpin i jemaat nami on. Halani ai tongtong hunjung-hunjung Tuhan, paingatkon ma in bannami, ase lambin roh ringgas ni hanami mamikirhon, mendukung bani segala segi untuk pelayanan i sekolah minggu, ganup kelas, das hubani holi sidea, tongon-tongon das hubani masa ni holi Tuhan, mangikrarhon haporsayaon ni sidea ai i lobei-Mu pakon i lobei ni kuria in. Idoskon hanami Tuhan haganupan kuriamu, bani saminggu na roh on. Secara khusus homa sidea na marulang tahun pe bani minggu na lewat in pe homa. Malas uhur nami, idoskon hanami sidea sada persada, marhitei goran ni sidea bei Tuhan, ibotoh Ham do sidea haganupan, pakon kondisi sidea haganupan. Na etek na banggal, bani haganupan pergumulan ni goluh ni sidea pe, iondoskon hanami hu tangan-Mu sidea. Ase dong malas ni uhur sidea homa bani ulang tahun ni sidea on, na martambah umur ni sidea homa, ase Ham ma masu-masu sidea ibani haganupan gulmit ni goluh ni sidea. Na marsikolah, bere Ham gogoh bani sidea laho berprestasi bani goluh ni sidea, ibagas na marhorja, na laho marhorja homa songon haros ni uhur-Mu. Secara orang tua, bere Ham hikmat, tambah-tambahkon Ham homa bani sidea. Pakon haganupan sidea Tuhan, ibagas hajorgiton, ibagas haganupan pe na masa bani goluh ni sidea, iondoskon hanami sidea hu tangan-Mu Tuhan. Tarima kasih Bamu Tuhan, bani haganupan na dob ipasingat Ham hanami sadari on. Iondoskon nami do homa diri nami bani panorang on Tuhan, na laho manangar hata-Mu hanami hata hagoluhan in, pakon pandita nami pe na laho padaskon in Tuhan, iondoskon nami hu tangan-Mu, ase dapot hanami homa puncak ni na boi ijalo hanami bani acara parmingguon on, ai ma hata-Mu, hata na hagoluhan in, na mambere gogoh hubannami, laho marhorja, laho mangkorjahon hata-Mu in ibani goluh nami sehari-hari. Tarpuji ma, tarmulia ma goran-Mu Bapa, marhitei goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, ipadas hanami tonggo elek-elek nami on. Amen. Dodingta na mangihut mangkatahon, Ham do Tuhan arta na maharga, poltik hu jolom in, humbani na hinan Ham do tong Naibatangkin. Halani ai ganup ari do in ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Mandoding hita Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2. Ganup ari do in ronsi Martonggo hita. Diatei tupa sombah nami hu Bamu Bapa ibagas Kristus, bani holong-Mu manramotkon kuria-Mu, boi hanami martumpu i rumah-Mu ibagas siang ni ari on, marminggu, mamuji Ham, tarlobih laho manjalo hata-Mu na mapansing in. Pos do uhur nami, marhitei kuasa ni Tonduy-Mu na marhorja bannami ganupan, boi do itangkap hanami pesan hasintongan na humbani hata-Mu. Halani ai Bapa, marsahap ma Ham bannami ganupan na loloh on, domma sirsir hanami manangihon Ham, janah ajari Ham ma hanami laho mangarusi hata-Mu in na gabe hagoluhan nami. Terima kasih Bapa, iondoskon hanami kebaktian nami on ronsi na salosei, i tongah-tongah nami ma Ham laho mamasu-masu hanami haganup kuria-Mu. Marhitei Kristus, balosi Ham ma tonggo elek nami, Tuhan. Amin. Salom ma banta ganupan. Bapa inang anggi na maposo hita haganup na hinarga ni Tuhanta, ronsi kuriata mungkin na adong i rumah lang tarbahen hadir hu gereja sadari on, sehingga mengikuti ibadah ibagas live streaming. Hata ni Tuhan ambilan banta bani mingguta, Minggu Estomihi. Sai Ham ma na gabe batar-batarhu, ai ma humbani surat na paduahon, humbani Rasul Petrus, 2 Petrus 1, ayat 16 das hubani 21, bani sada topik atap tema, Jesus do Raja na marmulia. Dear hubasahon banta hata ni Tuhan. Hasaksian ni apostel ai pasal Kristus, maronjolan bani na nididahni ampa hata panjahaion. Ai seng turi-turian na piningkiran ni halak na pentar iirikkon hanami, sanggah ipabotohkon hanami bani nasiam hagogohon ampa parroh ni Tuhan Jesus Kristus, tapi ididah mata nami sandiri do hasangaponni. Ai ijalo do hamuliaon ampa hasangapon humbani Naibata Bapa, sanggah na roh bani humbani hasangapon na manjombut ai sora on: On do Anakku, haholongan ni uhurhu, marosuh do uhurhu bani. In ma sora na ibogei hanami, roh hun nagori atas, sanggah rap hanami pakonsi i dolog na mapansing ai. Jadi lambin totap ma hata panjahaion in bannami. Anjaha dear ma marhijoloman nasiam hujin, songon bani sada lampu na marsinalsal ibagas ianan na golap, paima siang ari, anjaha poltak bintang buhasiang in ibagas uhur nasiam. On ma parlobei botoh nasiam, seng jumpah hatorangan ni sagala panjahaion na tarsurat, anggo humbani uhur ni jolma sandiri. Ai seng ongga humbani rosuh ni jolma harohan ni panjahaion, tapi binobahon ni Tonduy Napansing do, ase marsora jolma in isuruh Naibata. Olat jai ma dasni na martuah, ai ma na mambogei hata ni Tuhan pakon marimbagaskon ibagas goluhni. Bapa inang, anggi na maposo hita ganup na hinarga ni Tuhanta. Ambilanta on ai ma hasaksian ni Rasul Petrus hubani halak Kristen panorang ai. Tontu das do homa ni hubanta sadari on pasal habanggalon ampa hasangapon ni Tuhanta Jesus Kristus. Habanggalon ampa hasangaponni ai, Ai ma selaku Firman telah menjadi daging, atap selaku Anak ni Naibata, atap selaku Tuhan ampa Sipaluah, atap selaku Raja na marmulia, songon na gabe tema ni ambilanta ibagas sadari on. Sungkun-sungkun banta sederhana, mase penegasan pasal habanggalon ampa hasangapon ni Tuhan Jesus sonai talarni ipatugah Petrus panorang ai. Balosni, bapa inang anggi na maposo, ai ma halani adong panorang ai berita hoax i tongah-tongah ni halak Kristen. Berita hoax pasal parusia, pasal paroh ni Tuhan Jesus paduahalihon, songon na gati ipake hita istilah untuk ai. Dia akan datang kembali. Ibotoh hita do kan, Jesus sandiri mangajarhon Ia sihol roh. Bahkan Ia hu nagori atas mempersiapkon ianan banta, janah Ia sihol roh laho mangalop hita, ase ija Ia marianan, hita pe ijai marianan. Boi dibasa hita ai humbani Johannes 14 ayat 2 das hubani 3. Hubasahonlah ayat 3 ni, nini sonon: Anjaha laho pe Ahu pasirsirhon ianan bannima, mulak do Ahu use mangalop hanima, ase rap hanima pakon ni Ahu. Jadi memang Jesus sandiri mangajarhon pasal parohni use dalam rangka mangalop na porsaya in. Bani pengajaran na mangihut pe ipertegas Tuhan Jesus do pasal ai. Misalni bani Matius 24 ayat 44 nini, halani ai tagam ma hanima, ai na roh ma Anak ni jolma in bani na so niagak nima. Humbani pengajaran ai ma bapa inang, para rasul menindaklanjuti pengajaran ai bagas pemberitaan. Termasuk age gereja das hubani sadari on. Jadi anggo dong gereja memiliki konten pemberitaan pasal paroh ni Tuhan Jesus paduahalihon, Dia akan datang kembali, itu bagian daripada tindak lanjut pemberitaan Yesus. Rasul Paulus kan tangkas disebut pasal ai, nini mangkatahon, ai botoh nasiam sandiri do torang, paboa songon panangko borngin do paroh ni ari ni Tuhan in. Rasul Petrus pe isobut do pasal ai homani. Nini bani 2 Petrus 3 ayat 10, tapi na roh ma ari ni Tuhan in songon panangko, mardorop ma ijai langit, laho maseda anjaha masarsar ma unsur ni tanoh on pakon sambatni. Janah ai do homani age na iberitahon ni hita gereja-gereja bahwa Tuhan akan datang. Tapi na terjadi bani panorang ai, ai ma berita hoax mangkatahon Jesus tidak akan datang. Lang roh Tuhan Jesus, ai ma barita humbani para guru-guru penyesat panorang ai bani halak Kristen. Boi dibasa hita i bani 2 Petrus 3 ayat 3 das hubani 4, lang pala hubasa ijon. Boi dibasa nasiam bani Alkitab nasiam, tak Bibel nasiam. Lang roh Jesus, ai ma intini. Ai ma berita hoax na isebarhon ai. Tontu anggo lang roh Jesus, berarti lang adong panguhumion. Alasan mase lang roh Jesus nini para penyebar berita hoax ai, keadaan kan sarupa do. Humbani panompaon nari das hubani sonari keadaan sarupa. Jolma tubuh, manggoluh dob ai mati. Jadi songon siklus na sonai do ganupan na masa in. Jadi lang tongon roh Tuhan Jesus ai. Halani jolma tubuh ia manggoluh dob ai mati, nai do terus das hubani panorang on. Aha do Dampak ni anggo dong berita na sonai misalni, age banta sonari. Dampak ni pasti mamparnalang habanggalon pakon hasangapon ni Tuhan Yesus. Jadi anggo dong berita mangkatahon misalnya Yesus tidak akan datang, itu pasti mamparnalang habanggalon pakon hasangapon ni Tuhan Yesus. Berarti tidak apa-apanya. Lang singgan ai, dampak negatif ni pasti mangkorhon pengaruh bani gaya pakon cara hidupta. Kalau toh Tuhan Yesus tidak datang, apalagi tidak ada nanti hidup ini dipertanggungjawabkan kepada Tuhan Yesus. Lang dong pala sipertanggungjawabkonon goluh on misalni. Anggo pala sonai, kan boi do maruhur-uhur bai jolma in manggoluh, kita hidup sesuka hati kita. Apa yang kita maui, aha harosuhta bani goluh on. Kan boi do terjadi na sonai. Jadi berlaku ma istilah ni Latin ai kan, carpe diem, petiklah hari, nikmati ma goluh on. Ai tingki manggoluh do boi hita manikmati goluh, nikmati ma lah. Ai ma dampak ni, janah hunjai ma gabe muncul istilah hedonistis yang hanya mau bersenang-senang bani goluh on, kesenangan pardagingon semata-mata, atap materialistis. Na singgan hal-hal material hasa ibagas pikiran ni, ibagas goluh ni, age pe konsekuensi negatif boi terjadi bani goluh ni. Lang pala ipikirhon jolma pasal ai, anggo memang adong ijalo berita hoax bahwa Yesus tidak datang. Tapi nini Petrus mambalosi, lang na sonai ai. Nasiam halak Kristen, lang na sonai ai. Roh do Tuhan Yesus. Hasi anggo pori lape roh sonari, ai ma balos ni si Petrus, janah ai do balos teologis banta, kalau belum datang sekarang, itu adalah sebuah kesempatan bani halak Kristen in laho paubah uhur, laho bertobat. Halani Tuhan lang marosuh adong magou age sada humbani halak Kristen ai. Kan idah hita do ai bani 2 Petrus 3 ayat 9, nini sonon. Seng ipadokah-dokah Tuhan in bagah-bagahni, songon hinatahon ni na deba. Tapi lumbang do uhurni mangidah nasiam, ai ipangindo uhurni ulang ma magou namin atap ise pe, tapi das ma haganup tene hu hamubahon ni uhur. Inilah jawaban yang teologis, jawaban ni Rasul Petrus hubani berita-berita hoax panorang ai. Tuhan tidak lalai akan janjinya. Tuhan pasti datang dan akan datang Dia. Tapi pori lape roh misalni bani panorang sonari ai, ai laho mambere kesempatan do ai hubani nasiam, hubani na porsaya in, ase ulang adong magou age sada pe, tapi haganup ma masuk hubani pertobatan, hamubahon ni uhur sebagai bentuk respon hubani haluahon na humbani Tuhanta. Jadi kan on boi do iterjemahon hita bani bahasa sederhana sonon. Kalau Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita hidup, kan begitu cara menerjemahkannya. Kalau Tuhan toh masih memberikan kesempatan kepada kita hidup hari ini, ini kan ada rencana Tuhan bagi kita supaya kita menjadi orang Kristen yang lebih baik. Kalau dia lansia, lansia yang lebih baik. Dia bapak, bapak yang lebih baik. Inang, inang yang lebih baik. Pangurus na maposo, pangurus na maposo yang lebih baik. Itu yang Tuhan mauin kalau Tuhan masih kasih kesempatan untuk hidup. Ulang songon asimun 9 taon. Mungkin na maposo lang iboto be hal-hal na sonon tene. Anggo asimun 9 taon kan roh, torasni roh. Berarti ada Simalungun tene na. Roh torasni, roh migarni. Kan ai do asimun 9 taon. Boto nasiam do asimun 9 taon, timun. Kalau dulu timun itu kan bukan seperti sekarang panjang-panjang, dulu agak lonjong itu. Kalau semakin tua dia semakin asam dia itu. Jangan seperti itu orang Kristen. Jangan, atap songon hudung-hudung ni galuh. Boto nasiam do hudung-hudung ni galuh? Nggak tahu juga ya. Nggak apa-apa, belajarlah dulu dengan Simalungun. Hudung-hudung ni galuh itu kan ada pucuk, kalau sudah dia berbuah, kan ada ujungnya itu. Semakin tua dia kan semakin kecil. Bukan semakin besar, kan sudah habis buahnya itu, tinggal hal-hal yang tidak berbuah lagi. Dia semakin kecil dia. Jangan seperti itu. Jangan semakin seperti itu menjadi orang Kristen. Kalau Tuhan kasih kesempatan semakin jauh usia kita menjadi Kristen, janganlah seperti itu, tetapi semakin baik. Jadi ai do menerjemahkon anggo lape roh Tuhan in dalam arti bahwa Tuhan tidak mau ada yang hilang, ada yang mati, ada yang tidak punya kesempatan mendapatkan idop ni uhur, tapi semua maunya diselamatkan. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta. Ningku nongkan Petrus menegaskan bani ambilanta sebuah kesaksian yang luar biasa. Kesaksian pasal habanggalon pakon hasangapon ni Tuhan Yesus sekaligus menjawab berita hoax yang beredar na mengganggu pasal kedatangan Tuhan Yesus na paduahalihon. Lang tongon parroh ni ai nini. Tapi Petrus mangkatahon, oh, jangan berpikir seperti itu. Adong dua alasan na ibahen bani ambilanta on, mase sonai tegasni pasal hasangapon, pasal hamuliaon, pasal habanggalon ni Tuhan Yesus ai. Termasuk habanggalonni ibagas parroh ni holi. Alasan na parlobei ai ma, halani Petrus sandiri ai ma saksi mata. Saksi mata, saksi hidup pasal Yesus na roh hu dunia on. Anggo idah hita bani ayat 16 sampai 18, tapi hubasalah ayat 16 ai. Seng turi-turian na piningkiran ni halak na pentar iirikkon hanami, sanggah ipabotohkon hanami bani nasiam hagogohon ampa parroh ni Tuhan Jesus Kristus, tapi ididah matanami sandiri do hasangaponni. Kami loh ini saksi mata tentang kebesaran Tuhan itu, tentang kemuliaan, kami saksi mata. Janah tongon do ai, kurang lebih 3 tahun bersama Yesus kan ai do. Bagas pelayananni, murid-murid ada tetap bersama Tuhan Yesus, termasuk ma Petrus, ibotoh naha horja ni Tuhan ai, termasuk mangadongkon mujizat, bahkan sanggah Tuhan Yesus naik hubani sada dolok, pataridahkon transfigurasi, hamuliaonni, dihut do si Petrus manaksihon ai. Na pajumpah iidahna Jesus pakon ni si Musa, pajumpah pakon ni si Elias, dihut do si Petrus manaksihon ai. Haganupan ai taridah homa bani wajah ni Jesus na berubah, pakaianni na berubah, isaksihon si Petrus do ai. Sebuah gambaran pasal ketuhanan ni Tuhan Yesus pakon kuasani. Tapi lang singgan ai, nini, hutangar do sora hun nagori atas. Nini sora ai, on do anak haholonganku, marosuh do uhurhu bani, tangihon hanima ma ia. Nasiam bapa inang hita haganup na hinarga ni Tuhanta. Jadi mengapa begitu berani Petrus benar-benar menyaksikan habanggalon hasangapon ni Tuhan Jesus ai? Ai ma halani ia sandiri saksi mata. Termasuk manangar sora ai. Aha do arti ni sora ai? Sora ai laho mangkatahon bapa inang, habanggalon ni Tuhan Yesus, hamuliaon ni Tuhan Yesus, lang roh hun dunia on ukuran. Bahkan lang roh humbani diri sandiri, tapi roh hun nagori atas pakon humbani Bapa in sandiri do. Ai do se, on do anak haholongan ni uhurhu, Marosuh do uhur hubani, tangingon hanima ma ia. Ai kan suara hun nagori atas do ai. Anggo hubai sada contoh. Contoh on lang valid memang, tapi contoh on boi manggambarhon hinotikni. Anggo poroh misalni hu kuriata on anak ni Bupati Simalungun. Lang itandai hita. Ipatugah bani porhanger, au hu kuria on au dong namin sesuatu na penting, au anak ni Bupati Simalungun do au, anak ni Radiapoh Sinaga. Ipatugah dokumenni, on ma dokumenni. Lang dong na manandai anak on misalni. Tapi ibere dokumen-dokumen. Naha, mintor porsaya do nasiam? Anggo au mangkatahon belum tentu. Mase? Halani sonari kan bahat do penipuan. Mangkatahon on, on, kan ai do. Tapi anggo roh Radiapoh mangkatahon, on ma anakku. Porsaya do nasiam? Porsaya. Halani ia mangkatahon, on ma anakku. Dong namin hatahononni be nasiam i kuria on, bak porhanger nami. Anakku do on. Ai kan sonai do gambaran na hun surga ai. On do anak haholongan ni uhurhu. Marosuh do uhurhu bani, tangihon nasiam ma ia. Suara hun nagori atas, suara humbani Bapa. Ai ma kekuatan ni hasangaponni ai. Kekuatan ni habanggalon ni Tuhan Jesus ai. Jadi mase porsaya Petrus, mase porsaya ham bani habanggalon hasangapon ni Tuhan, halani na manaksihon ai sedo jolma. Tapi Bapa in sandiri do, na hun surga sandiri do. Ai ma mambahen hasaksian ni Petrus sungguh mendasar, janah sungguh valid pasal habanggalon ni Tuhan Jesus. Dob ai na paduahon, ai ma ayat 19 das hubani ayat 21. Alasan na paduahon, ai ma soal kebenaran firman Tuhan. Mase boi ham pakon ni au manaksihon habanggalon hasangapon ni Tuhan Jesus, ai ma berdasarkan kebenaran firman Tuhan. Berdasarkan nubuat, anggo bani ambilanta, berdasarkan panjahaion, idah hita ayat 19. Jadi lambin totap ma hata panjahaion in bannami, anjaha dear ma marsijoloman nasiam hunjin. Artini ai, pemberitaan firman tentang Yesus, segala nubuat tentang Yesus, itu sesuatu yang benar. Anggo sonai, nasiam pe kuria, kebetulan bani panorang ai, marsijoloman ma nasiam songon manjalo panondang bani golap ni ari. Artini aha? Biarlah firman itu mencerahi hati dan pikiranmu dalam memahami kebenaran bahwa Yesus itu sungguh besar, Yesus itu sungguh marmulia, sungguh sangap bani goluh on. Mase boi na sonai ai iakui hita kebenaran firman Tuhan? Balosni ayat 20 pakon 21. Bahwa firman Tuhan itu, nubuat itu, panjahaion ai lang roh humbani pikiran ni jolma. Tapi roh humbani horja ni Tonduy Napansing. Lang roh humbani hapentaran ni jolma, tapi humbani horja ni Tonduy Napansing. Nai do hita na marminggu on da Bapa Inang. Lang tartangkap hita kebenaran firman Tuhan kalau hanya mengandalkan pikiran kita. Lang tartangkap hita. Horja ni Tonduy Napansing ai do marhorja banta laho mangarusi hata ni Tuhanta. Ai do na isobut bani ayat 20 age 21 bani ambilanta on. Bahwa firman Tuhan ai, hata ni Tuhan na pinadas ni para nabi, para pemberita firman ai, ai ma horja ni Tonduy Napansing do manuntun sidea. Padaskon ai, patugahkon ai, mambotoh ai, termasuk pasal Tuhan Jesus. Jadi Bapa Inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta, na dua on ma laho mangarusi habanggalon ni Tuhanta, baik na dob hadir i tongah-tongahta ia sebagai anak ni Naibata, sebagai Tuhan ampa Sipaluah, Raja na marmulia, janah na sihol roh laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Idasarhon mangihutkon ambilanta bani na dua hal ai, ai ma pengukuhan humbani Bapa, humbani sora hun nagori atas, pakon kebenaran humbani firman Tuhan. Halani firman Tuhan ai, Tonduy Napansing do marhorja banta ijai. Halani ai, maningon hati-hati hita, manat hita, lang tarelakkon ham berita hoax pasal Kristus, ke depan mungkin terjadi songon na dob ni in. Tugasmu pakon tugasku ai ma berpegang teguh bani kebenaran firman pasal Yesus. Jolom ham politik ai, bani na sonai do sanggup ham pakon ni au, songon na sinobut ni si Petrus ai, siap sedia memberi pertanggungjawaban iman kapanpun. Naha do ham pakon ni au boi mempertanggungjawabkan iman dan pengharapan anggo lang berpegang teguh hubani Kristus. Jadi salinari, i tongah-tongah ni mungkin ke depan, atap gati basa ham bani medsos na dong melalui HP-mu, pasal buei hal-hal na hoax pasal Kristus, mungkin atap sonai ai, mungkin ke depan lagi masih banyak. Salah sada hal na boi baen ham ialah berpegang teguh pada kebenaran tentang Yesus seperti yang diajarkan dalam firman Tuhan. Dia adalah firman yang menjadi daging, Anak ni Naibata, Tuhan ampa Sipaluah, Raja na marmulia in, na sihol roh laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Bani na sonai do salinari, ham pakon ni au margogoh mandompakkon atap aha pe dong di sekitarta na laho merongrong, menggoda iman Kristiani. Anggo sonai, aha do na boi itangkap hita perenungan humbani teks on? Kita belajar tentang apa dari firman Tuhan hari ini untuk boleh kita dikuatkan. Izinhon nasiam mau menawarhon opat perenungan hubanta, sekaligus ma on penutup ni khotbahta sadari on. Hal na parlobei sonon. Porlu do banta bapa inang ge na maposo panandaion pakon pangkaporsayaon dompak Jesus secara sintong, secara benar. Tontu secara sintong, secara benar, songon na isobut bani Bibelta. Ia do Raja na marmulia, na markuasa i tanoh on ge i nagori atas, janah na sihol roh use, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Marhitei panandaion, pangkaporsayaion pakon marsijolomon bani iman na sonai do mampu ham, lang taruyun ham aha pe berita-berita di sekitar Yesus yang hanya isapan jempol. Anggo sapari bani jaman Alkitab, orang Farisi, Saduki meragukan Yesus karena dia hanya dilihat sebagai anak ni si Josep pakon si Maria. Simbolonta sonari, Yesus hanya dianggap sebagai nabi. Saksi Jehovah, mereka menganggap Yesus sebagai pribadi yang diciptakan. Kan memang berbahaya anggo pala sonai cara berpikirta. Orang-orang liberal, Yesus menganggap hanya sebagai tokoh agung, tokoh yang besar, hanya sekedar tokoh. Kan domma berbahaya anggo pala sonai, hati-hati kita. Terakhir ini kan ada satu buku agama, kalau saya tidak salah, mungkin pelajaran SD atau SMP, menjelaskan Trinitatis itu sebagai Allah, Bunda Maria, dan Yesus. Udah berbahaya kan? Sekali lagi, kalau begitu tugasmu apa? Tugasku apa? Politik. Jolom ham panandaionmu, pangkaporsayaonmu pasal Jesus secara sintong mangihutkon na bani ambilanta, mangihutkon na bani Bibelta on. Ai do kekuatanta, Bapa Inang. Age pe khotbah sadari on terlalu dogmatis memang, tapi maningon sobutonku do ai. Ai do kekuatanta untuk bisa menghadapi semua apapun itu tentang hoax di sekitar Yesus itu. Ai lang tarlodati hita ai. Ai songon manuk-manuk do ai. Anggo laho ham hu luar gereja on, anggo dong manuk-manuk habang i atasmu, kan lang tarlodati ham ai. Opot da saujin habang bana do i atas ai. Tapi anggo sogod bana bani jambulanmu janah marasar ijin, pasti marah ham kan? Betul ibuat ham do pukul-pukul anggo marasar bani jambulanmu. Pasti marah do. Nai do ganupan berita hoax ai. Lang tarlodati hita ai. Tapi anggo iserang ham hu gereja on, pasti bertindak do ham pakon ni au kan, nai do. Halani ai salinari, mari Bapak Inang, kita harus sungguh-sungguh mempersiapkan diri kita laho mananda pakon mangkaporsayai Jesus secara sintong mangihutkon Bibelta on. Ai do kekuatanta, janah ai do na boi mengatasi segala bentuk tawaran-tawaran, godaan-godaan di sekitar Yesus na bersifat hoax. Ai ma na parlobei. Dob ai na paduahon nasiam Bapa Inang, maningon teguh janah kokoh do ihaporsayai ham pasal kebenaran firman Tuhan. On maningon sobutonta. Sekali lagi, kita tidak boleh ragu-ragu. Kita punya keyakinan yang teguh dan kokoh tentang kebenaran firman Tuhan. Mase? Halani marhite na sonai ai do boi hita memiliki landasan kebenaran na mutlak. Sedo kebenaran mangihutkon dunia on. Marhite na sonai do boi ham pakon au setia mambalosi hata ni Tuhan. Marhite na sonai do boi ham pakon ni au menghadapi tantangan-tantangan zaman. Janah lang ragu pasal kuasa ni Tuhan. Anggo memang marhite hata ni Tuhan do, adong horjamu pakon horjaku. Aha ma ai, silakan terus mendengarkan firman Tuhan, belajar firman Tuhan, merenungkan firman Tuhan, dan melakukan firman Tuhan. Khotbah kita 2 minggu terakhir kan tangkas do pasal ai. Sebelum ni, jangan hanya menjadi pendengar firman Tuhan, tapi menjadi pelaku. Minggu yang lalu, berbahagialah orang yang hidup dalam firman Tuhan, artinya berbahagialah yang dari dalam dirinya menunjukkan kesetiaan kepada Tuhan, bukan yang di luar ini membuat kebahagiaan yang sejati, tapi dari dalam dirinya. Dan hari ini juga kita diingatkan bahwa maningon ham pakon ni au marsijoloman toguh pasal kebenaran firman Tuhan. Ai do mambahen hita sanggup memiliki kebenaran na mutlak, sanggup mangarusi kuasa hata ni Naibata, sanggup manggoluh ibagas kesetiaan dompak hata ni Naibata. Halani ai silakan terus belajar, belajar merenungkan firman Tuhan. Jadi malas uhur nongkan anggo ibogei hita tingting kan. Ari minggu on, ibagas minggu on marsermon do hita laho mardiskusi pasal ambilan pakohsibasa on. Kan sudah do manangar ai. Belajar tentang firman Tuhan. Jadi pemuda pun begitu nanti, Bang. Jangan misalnya diadakan pertemuan pemuda hanya kebanyakan nyanyinya kan begitu. Tetap firman Tuhan dulu didasarkan. Ini kekuatan kita. Jadi sebagai ketua pemuda dan pengurus pemuda, bawakan pemuda ini nanti untuk kokoh di dalam firman Tuhan. Belajar tentang firman Tuhan. Kalau kurang jelas, banyak yang bisa ditanya sumber-sumbernya. Dari majelis jemaat, dari pendeta, silakan saja diskusi. Itu kekuatan kita, itu kekuatan pemuda menghadapi tantangan ini. Kalau tidak lagi, apa lagi kekuatan kita? Saya baru-baru dulu pendeta ke Medan ini, di Hang Tuah, pendeta resort dulu kan, sempat menjadi ikut juga Padang Bulan on anggota waktu ai na wilayah nami termasuk Maranatha pakon na legan. Huingat do tong podah ni almarhum Belman Pudadasua. Nini bakku sonon, baru-baru hakuto do, au hasida Manik. Pendeta, Kalau soal khotbah, anggota jemaat lebih jago dari kita. Soal ilmu, anggota jemaat lebih jago dari kita pendeta. Soal kekayaan juga, anggota jemaat lebih kaya dari kita. Soal pengalaman, lebih kaya dari kita. Lalu apa kekuatan kita, pendeta? Aku terdiam. Dia mengatakan sederhana, kalau bukan lagi soal perilaku dan moral pendeta kekuatan kita, hancurlah kita ini. Kusampaikan sekarang kepada pemuda, Bang, ya. Soal kepintaran mungkin masih banyak pemuda yang lain yang pintar. Kekayaan mungkin juga, kita akademik mungkin juga. Tapi kalau mampu Abang menjaga perilaku dan moral yang kokoh karena firman Tuhan, maka itu kekuatanmu menghadapi tantangan zaman ini. Bawalah rombongan pemuda ini semakin dekat dengan Tuhan, bergaul dengan firman Tuhan, terus belajar firman Tuhan, baru itulah nanti hasilnya nampak dalam kebersamaan, persekutuan dan kesaksian. Kami orang tua berharap seperti itu, Bang, ya. Jadi pemuda yang tangguh karena firman Tuhan dan karena keyakinan yang kokoh kepada Kristus. Ai ma perenungan na paduahon. Perenungan na patoluhon, Bapa Inang. Maningon adong do banta pemahaman na sintong pasal parroh ni Tuhan paduahalihon. Anggo pake istilah ai. Age pe namin lang dong pala isobut parroh ni na parlobei kan, cuma iboto hita do ai tingki partubuh ni kan ai do. Tapi pake hita istilah ai tong parroh ni paduahalihon, Dia akan datang kembali. Sekali lagi, jelas Dia akan datang laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei, tapi lang ipatugah parrohni sadihari, songon sada tuan rumah lang tarramalsi kapan pencuri datang. Anggo tarramal simada rumah do kapan pencuri datang, lang pala mungkin hatangkoan ia kan ai do. Tapi lang tarramalsi kapan pencuri datang, ia tetap standby, menunggu terus, siap menunggu Tuhan. Tetapi ingat, kedatangannya membawa sukacita bagi kita. Karena apa? Karena kedatangannya memberikan upah kesetiaan. Nasiam na hinaholongan, tingki lang marpakean au bere nasiam pakean, tingki loheian au bere nasiam mangan, roh ma nasiam na pinasu-pasu jalo nasiam ma upah humbani nasiam. Kan ai do limbaga ai gambaran ai humbani Tuhan Jesus. Artinya apa? Dengan pemahaman yang benar akan parusia, akan kedatangan Tuhan yang kedua kali, maka ai do gabe kekuatan banta. Gogoh banta manggoluh i tongah-tongah ni kesulitan on. Gogoh banta mempertahankon kekudusan hidup i tongah-tongah ni kerunyaman hidup on. Gogoh banta mempertahankan jati diri i tongah-tongah ni na lang tangkas be ise na manggoluh i dunia on. Mase gabe gogoh bamu ai? Kan ai do hata ni Tuhanta, seng sadia sitaronon sonari marimbang hasangapon na sihol pataloron ni Tuhanta, bertahanlah. Memang lape roh ia sonari, ibere bamu kesempatan pakon ibangku ase menjadi lebih baik, tapi tetap bertahan di dalam Tuhan, seng sadia sitaronon sonari marimbangkon hasangapon ai. Jadi saonari pemahaman na sintong pasal parusia, parroh ni Tuhan paduahalihon menyanggupkan kita bertahan di tengah hidup yang begitu sulit. Bahkan menyanggupkan ham bertahan, mempertahankan kekudusan hidup di tengah hidup yang begitu runyam. Halani kita percaya tidak seberapa pergumulan ini dibandingkan sukacita yang akan datang. Ai ma na patoluhon. Na terakhir, dom hubani temata, Jesus do Raja na marmulia, Raja na sangap, Raja na so terbatas bani kuasa wilayahni, Raja hapintoron, berarti mau mengatakan, mari Bapak Inang dan pemuda, percayakan hidupmu. kepada sang raja itu. Mengapa? Karena Dia berkuasa menuntun kita, memimpin kita ke dalam kebenaran. Markuasa do Tuhanta mambobai hita hubani hasintongan. Hubani holong ni uhur, hubani dame, markuasa do Ia. Anggo markuasa do Ia, ibere hita dirinta ibagas tuntunanni, na jelas yakin ham, membebaskon hita humbani segala intervensi dari kuasa apapun, termasuk kuasa sibolis. Ai ma keyakinan logis ni pasal ai. Anggo botul-botul do ham pakon au mamberehkon dirimu i bawah pimpinan ni Jesus Raja na marmulia ai, na so tarbatas kuasani, na so tarbatas cara menolongni, na lang tarbatas wilayahni, haganupan tene. Berarti Ia markuasa mambobai hita, manuntun hita hu hadearon ni pargoluhon. Pangkorhonni, hita memiliki tertib hidup, tertib diri, songon na hinalosungkon ni Tuhanta. Bapa inang hita haganup na hinarga ni Tuhanta, au malas uhurhu mangidah horjanta sadari on, kesanhu na parlobei pasal sikolah mingguta on. Kesanhu soal isi doding ni ai, "Aku senang bertemu Yesus," nini. Kan sebuah kesaksian do homa ni ai. Lobei songon si Petrus kesaksian na sonai ai, "Aku senang bersama Yesus." Inilah kebanggaan kita, mulai kecil kita bawakan. Bahkan anggo bannami Medan Barat, itu partonggoan harus ikut anak-anak. Age lutu, sebagai sebuah keluarga. Orang tua, lansia, anak-anak, silakan ikut bersama-sama bernyanyi. Lang khotbahta i Padang Bulan on. Lang pala gabe contoh kemai. Tapi saya mau mengatakan inilah kehidupan kita mulai dari kecil. Mereka harus punya keyakinan kokoh kepada Yesus. Dob ai horja na paduahon, malas uhur hubani pemuda. Nasiam do nini na marpentar-pentar masa depan ni gereja, kan ai do sikolah minggu, dob ai pemuda on do. Tak ham do holi jadi pandita homa ni, anggo ra do ham. Tak jadi borus, kan ai do. Tak jadi porhanger. Tak nijahanin pe ai. Tapi tetaplah di dalam pekerjaan Tuhan. Kami berdoa supaya pengurus pemuda ini kuat, menghimpun semua pemuda GKPS ikut terlibat dalam kerajaan Tuhan ini, sehingga benar-benar melalui pemuda disaksikan Yesus itu adalah sungguh-sungguh Tuhan kita, Juru Selamat kita, dan Dia akan datang memberikan sukacita bagi kita. Bapa inang hita ganup na hinarga ni Tuhanta, ase marhite ambilanta sadari on, kesaksian na ipaondos hubanta soal habanggalon, hamuliaon, hasangapon ni Tuhan Yesus, tolong imani, percayai, dan percayakan hidup kita kepada-Nya. Sebab di dalam Dia kita boleh kuat memiliki pengharapan yang kokoh hari ini dan memiliki pengharapan di masa mendatang. Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Amin. Martonggo hita. Terima kasih Bamu Tuhan, bani holong ni ateiMu manramotkon kuriaMu on. Ipaondos Ham bannami hataMu sadari on, sebuah kesaksian na teologis pasal habanggalon hasangapon ni Tuhan Yesus, Raja na marmulia, na manrajai sonari i tanoh on, na manrajai i nagori atas, janah na sihol roh laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei, tapi mambere malas ni uhur bannami na setia mar Tuhan Yesus, mandapot haluahon songon na pinagahkon ni Bapa in. Terima kasih bani hataMu Tuhan, pargogohi Ham ma hanami terus manggoluh i tongah-tongah ni dunia on, janah bertahan dengan iman nami, iman hubani Kristus, age pe berita di sekitar Kristus buei na gati tarluar humbani halak na legan, humbani para penyesat sebagai hoax, tapi lang pala taruyun hanami, halani ijolom hanami do toguh haporsayaon na sintong dompak Kristus. Halani ai, pargogohi Ham ma kuriaMu on mangkagoluhkon hataMu, beriman hubani Kristus sebagai sebuah kekuatan menghadapi segala tantangan pargoluhon siganup ari. Pamonang Ham kuriamu on, manoruskon goluh ni sidea, manlopusi ari-ari ni goluh marhamonangan halani Ham, janah mandapotkon berkat-berkat kehidupan na ipasirsir Ham age sonari bannami. Terima kasih ma Bapa, ase on ma tonggo elek nami, ondos ma hanami ganupan ibagas panjagaion pakon panramotionmu ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei Kristus, balosi Ham ma tonggo elek nami, Tuhan. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das hubani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami harohan ni haganup. Hun Bamu do harohan ni pasu-pasu hubannami. Ibere Ham do bannami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in bannami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurMu ampa pasu-pasuMu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasuMu in, marhitei na pasaudhon harosuhMu humbani gogoh pingkiran ampa sinadongan nami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhan nami, jalo Ham ma galangan pakon tonggo nami on. Amen. Bamu, o Tuhan, manomba ahu on. Bamu, o Tuhan, manomba ahu on. Bamu ganupan na nombahku on. Seng buni pe sirang rapat Bamu, martuah sai sonang na dong Bamu. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tonduymu. Amin.